aig na Gàidheil, mar a bha na Greugaich, mar a tha na Tùsanaich ann an Astràilia, a' cumail na gaisgich aca agus na diathan aca às an taobh. Ann an saoghal na Beurla, tha sgeulachdan mu shìthichean agus sgeulachdan mu ghaisgich a' tachairt ann an saoghal eile. Agus saoilidh mi nach urrainn dhuinn a ràdh dè cho cudromach 's a tha gun robh Fionn agus Cú Chulainn, Deirdre, Naoise, gun robh iad air an aon talamh agus a bheil sinn fhìn. Dè tha sin a' ciallachadh, carson a tha mi ag ràdh gu bheil e cho cudromach? Tha mi a' smaoineachadh gur e pàirt dheth gu bheil e a' ciallachadh gur e seo saoghal anns am bi mìorbhailean a' tachairt. Agus tha dreach na dùthcha na dhearbhadh gun robh na gaisgich ann, 's dòcha gum bu chòir dhomh ràdh na diathan sin ann, agus gu bheil sinne a' tighinn beò às an aon àite, agus is iad na sinnsirean againn, agus mar sin tha sinne air ar togail, tha an inbhe againn fhìn a' dol am meud, a chionn 's gu bheil sinn càirdeach ri a leithid de dhuine. Tha e soilleir gun robh laoidhean na Fèinne cudromach dha na Sgitheanaich agus dha na Gàidheil. Tha 30 laoidh ann an leabhar Jane Liosmòir. Bha Cailean MacIlleathain fhathast a' clàradh Duan nan Ceàrdaich bho Aonghas Beag MacIlleMhaoil ann an Uibhist a Deas ann an 1949. Anns an eadar-ama, tha Màiri Mhòr, Màiri nighean Alasdair Ruaidh, a' moladh Tormod MacLeòid, agus tha i ag ràdh cò leis a bha oidhche seachad ann an Talla nam Pìos. Tha i ag ràdh gum biodh faram air Thàilisg agus fuaim air a' chlàrsaich mar a bhuineadh do Thàrmhag MhicLeòid, gur e h-eachdraidh na dhèidh sin greis air ùr-sgoil na Fèinne, 's air cuideachadh ceithir-ghil nan cnoc. Mar sin, beagan de Thàileasg, beagan de dh'òrain agus sgeulachd na Fèinne. Anns an 18mh linn, bha Ministear ann an Col Muir, an t-Urramach Dòmhnall MacFhuinn, gu mòr a' toirt taic do fhìreantachd Seumas Bàn Mac a' Phearsain. Bha e a' creidsinn gu mòr gun robh na rèin aige ceart, agus bha daoine ag ràdh mu dheidhinn Dòmhnall MacFhuinn fhèin gur e a man of high character and wide learning a bh' ann, a stout protagonist of those who championed the authenticity of Macpherson's Ossian. Anns an 19mh linn, bha ministear eile, an t-Urramach Alasdair Caimbeul, ministear ann am Port Rìgh, comasach air 22 de laoidhean a chruinneachadh, 's bha sin a' tighinn gu rudeigin mar 4,000 sreath. Uill, an t-àm agam a bhith a' sealltainn dealbhan dhuibh. Uill, tha mi airson tòiseachadh le pàirt eile air a' Ghàidhealtachd, far a bheil sinn a' faicinn ceanglaichean làidir le seann sgeulachdan. Tha mi taingeil do Dhòmhnall Uilleam a thuirt rium nuair a bha mi a' dol gu Gleann Èite gum feumainn conaltradh a dhèanamh leis a' Bhrigadier Iain MacPhàrlain. 'S bha Iain MacSporran còmhla rium agus bha latha fa leth againn agus sinne gar stiùireadh leis mun cuairt air làraichean ceangailte ris an dà chuid, sgeulachd na Fèinne agus Diarmad agus, gabh mo leisgeul, agus Deirdre agus Naoise. Air an taobh chlì anns an sgrìn seo, seo dà àite ann an Gleann Lònain, faisg air Gleann Èite. Agus 's e Beinn an Tuirc a chanar ris a' bheinn seo. 'S e seòrsa metonymy a th' ann, saoilidh mi, seòrsa de sheisreocachadh, far a bheil cruth beinne a' toirt air daoine a bhith a' cuimhneachadh air an sgeul mu dheidhinn bàs Dhiarmaid, mar a bhàsaich e nuair a chuir Fionn air dòigh e gum biodh e a' dèanamh sealg air an torc. Chionn 's gu bheil coltas tuirc, coltas gràs tuirc is dòcha, air a' bhean seo, bha sin a' cur air chuimhne dhuinne an sgeulachd seo. Uill, anns an aon dealbh, tha an dà chearcall de sgeulachd gam measgachadh. 'S e sgeulachd mun fhèinn a th' ann an Diarmaid agus Gràinne, ach 's e sgeulachd mu dheidhinn Longas Chlann Uisneach a th' ann an Uaigh nam Acraich. Uaigh, agus an seo 's e tulaichean a th' ann, agus daoine a' dèanamh a-mach gur ann an sin a bha Naoise agus a bhràithrean air am marbhadh. Tha seo inntinneach a chionn 's gur ann an Èirinn a bhàsaich iad aig làmhan Conchobair. Ach 's dòcha a-rithist le metonymy nach eil e gu diofar an ann an Alba no Èirinn a tha an comharra a tha a' cur na sgeulachd nar cuimhne. Dìreach air taobh eile an rathaid, tha Clach Dhiarmaid an seo, agus 's e tursa a th' ann, standing stone. Tha mi airson dearbhadh dè seòrsa rud a chaidh a dhèanamh mar chomharra air na sgeulachdan seo. Rudan annasach ann an cruth-tìre, mar cruth na beinne seo, no rudan ro eachdraidheil. An dearbhadh, saoilidh mi, gur e ar sinnsireachd a bha san fhèinn. Bha a' chlach seo, 's dòcha, tighinn bho 3,000 bliadhna ro Chrìosd, fada mus robh na Ceiltich an seo, gu dearbh fada mus robh na Gàidheil an seo, ach chaidh a' chlach a tharraing a-steach dhan an sgeulachd. Air an taobh theas den duilleag seo, chì sinn dealbhan a thàinig bhon leabhar le R.A. Smith, Loch Etive and the Sons of Uisneach, a chaidh fhoillseachadh aig deireadh an 19mh, 1879, agus tha e a' coimhead ann an dòigh gu math saidheansail ri arc-eòlas, rinn e elevation agus plana de Dùn Mac Uisneachain, sin an ainm traidiseanta air an àite, agus an uair sin tha e ag ràdh, fancifully called Beregonim, castle where Fergus and Selma lived, agus seo a' tighinn bho na leabhraichean aig Mac a' Phearsain, leis mar a bha e a' cleachdadh ainmean diofraichte. 'S e a' cheist a bha ag èirigh nam cheann uair 's a-rithist nuair a bha mi ag ullachadh na h-òraid seo, sin ciamar as urrainn dhuinn a bhith a' faicinn dè tha nas sine na Mac a' Phearsain. Bha esan a' foillseachadh ann an 1760, 1761, 1762, 1763. Tha sin ann an dòigh a' dol na thraidisean a-nis, is tha mi cinnteach gun tug e spreagadh do dhaoine a bhith a' cur ris an traidisean. Ach nuair a chì sinn na chaidh a chruinneachadh de laoidhean mus robh Mac a' Phearsain ann, tha e soilleir gun robh fèill mhòr riamh aig an fhèinn ann an Alba. Fiù 's, well, bha barrachd spèis aig na Gàidheil ann an Alba ris an fhèinn na bha na sgeulachdan a' tighinn bho Ultaibh, a chionn 's tha mi an dùil gun robh Fionn fhèin air a chur às sealbh. Chaill e inbhe le linn Goll mac Mòrna a bhith a' marbhadh athar, agus mar sin bha na Gàidheil a' faireachdainn co-fhulangas gun robh esan air a dhìth-shealbhachadh mar a bha e fhèin. Uill, sin Gleann Èite, agus a-nis tha mi ag iarraidh coimhead air àite no dhà eile air tìr-mòr na Gàidhealtachd, gus faicinn mar a tha sgeulachdan gan tilgeil air dreach na dùthcha. Bha sin a' dèanamh diofar rudan. Bha, mar a thuirt mi aig an toiseach, bha e a' ciallachadh gun robh na gaisgich às an aon talamh far a bheil sinne. Ach a bharrachd, 's e, bha e a' cur nar cuimhne gun robh na sgeulachdan ann, agus gun robh na dhearbhadh gun robh na sgeulachdan ann. Tha seòrsa cearcall millteach, seòrsa vicious circle, no a self-proving circle, a' dol air adhart an seo. Tha mi dìreach a' dol a tharraing a' churtain. Ann an Gleann Lìomhann, tha dusan seann ghearastan ann, agus tha abairt ann airson Gleann Lìomhann, crom gleann nan clach, seo a tha Watson ag ràdh mu dheidhinn. Agus seo dealbh de Chaisteal Chonmhachain, 's e gearastan ro eachdraidheil a th' ann, tha faisg air 30 meatair de dh'fhaid. Ann an gleann eile, cuideachd, tha trì dùin ann. Is bha daoine fiù 's, bha facal aca airson a' chlachaireachd seo, Baile nam Fiantaichean, an stoidhle chlachaireachd a bh' aig an fhèinn leis na duilleagan dùbailte. Tha Otto Swire a tha air sgrìobhadh mu dheidhinn sgeulachdan ceangailte ris an Eilean Sgitheanach. Tha ise ag ràdh gur e luchd na Danmhairg a thog na dùin seo. Tha Nicholson ag ràdh gur e na Danmhargaich no an fhèinn a bh' ann, ann an eachdraidh nan daoine. Cuideachd ann an Gleann Eileag, tha Iomar nam Fear Mòra seo. Agus 's e cuan ro eachdraidheil a th' annta. Chaidh am fosgladh, tha A.R. Forbes ann an Place Names of Skye ag ràdh ann an 1923, gun deach na h-uaighean seo fhosgladh ann an làthaireachd Ministear Shlèite agus gun deach cnàmhan daoine uabhasach mòr a lorg annta, mar dhearbhadh gur e fuamhairean a bh' annta. Uair 's a-rithist, chì sinn a' creideamh gun robh an fhèinn nam fuamhairean. Agus gach rud a bhuineadh dhaibh nam fuamhairean. 'S dòcha gu bheil sibh eòlach air an sgeulachd mu Oisean, nuair a chaidh Oisean a-mach agus chuir còmhla ri balach agus dh'iarr e air a' bhalach a cheann a chur sìos ann an toll agus chunnaic iad lon dubh. 'S dh'ith iad an lon dubh agus nuair a thilg iad cnàmh-coise an lon dubh air a' bhòrd, bhris e am bòrd leis cho trom 's a bha. Anns an sgileat seo, tha mi airson coimhead air rudan nàdarrach ann an dreach na dùthcha a tha annasach ann an dòigh air choreigin. Gu ruige seo bha mi a' coimhead air rudan ro eachdraidheil, ach seo rudan annasach. Tòisichidh mi le Casan na Fèinne ann an Gleann Ruaidh. Bheil sibh a' faicinn na trì sreathan seo? Chaidh an cruthachadh nuair a bha sruth deigh aig beul a' ghlinn a bha a' cur bacadh air an uisge a bhith a' sruthadh a-mach. Agus mar sin, tha na rathaidean seo coltach ri fàinne a' dol mun cuairt ann an amar, mar a bha an t-uisge a' dol sìos. Bha ùidh mhòr aig Darwin agus luchd-science san 19mh às a leithid. Do dhaoine ro shaidheansail, cha robh am mìneachadh sin aca, ach an rud a chunnaic iadsan, b' e trì rathaidean a bha do-dhèanta rèidh agus a bha co-shìnte, parallel le càch a chèile. Feumaidh gur e fuamhairean, cha b' urrainn do dhuine cumanta a bhith a' dèanamh a leithid, feumaidh gur e an fhèinn a rinn e. Agus mar sin bha iad a' dèanamh a-mach gur e rathaidean a bha an fhèinn a' cleachdadh airson dol a shealg. Air an taobh chlì, tha mi a' coimhead air dealbh a thàinig a-mach às an leabhar aig John Murray, Literature of the Gaelic Landscape, leabhar iongantach, a-rithist, 's e rud nàdarrach a th' anns an sgoltadh seo. Rudeigin mu dheidhinn volcanic rock agus quartzite, tha mi an dùil. Ach 's e an t-ainm a bh' air an àite seo, 's e Ciste Buille Chlaidheimh. Mas e sin cho mòr 's a bha an sgoltadh a rinn claidheamh Eòin, tha sin a' sealltainn gur e duine eagalach mòr a bh' ann. Is a rèir tha John Murray ag innse dhuinn gum b' urrainn, gun deach a ràdh gum biodh Fionn a' seasamh le cas an seo agus cas an seo, tha 2 chilemeatair eatarra, agus gun robh e comasach air a làmhan a nighe ann an Loch Tàth. Sin a' toirt an sgèile dhuinn eadar sgèile na Fèinne dhuinn. Tha mi an dùil, 's e teòiridh a tha mi a' feuchainn a-mach, teòiridh agam fhìn a th' ann, far a bheil dùbhlan de làraichean ro eachdraidheil, tha sin na spreagadh do sgeulachdan. Seall, tòrr, tha na Dodaichean Buidhe a' riochdachadh Dùn Sam Bith agus an Fheadhainn Dearg a' riochdachadh an Fheadhainn Dùbailte, uaireannan an stoidhle a chunnaic sinn ann an Gleann Eilg, mar eisimpleir. So, tha tòrr sgeulachdan mun cuairt air Gleann Bhiabhainn, Caisteal na Fèinne. Tha tòrr ann an ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich, tha tòrr mun cuairt air Gleann Èite. Tha Nicholson ag innse dhuinn gu bheil 83 dùn anns an Eilean Sgitheanach. Uill, tha mi a' smaoineachadh gur dòcha gu bheil barrachd ann, ach gum b' urrainn dhàsan cunntadh a dhèanamh air 83. Bha fiù 's sgeulachdan ann mu dheidhinn, uill, tha cuid de dhaoine a' smaoineachadh gun tàinig na Fuadaichean do Bhracadal a chionn 's gun robh duine air cuid de na clachan bhon dùn sin, bho Dhùn Garbhaisean, a dh'ath-chleachdadh airson an taigh aige fhèin. Tha mi ag iarraidh coimhead air sgeulachdan a tha gu h-àraidh ceangailte ri ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich, mun cuairt air Ceann Saileire, seo Loch Snìosad, agus sin Ceann Loch Èire, tha Ceann Saileire, Ceann Saileire an sin. Agus an talamh a tha a' stobadh a-mach à seo, 's e Sgirinis a th' ann, agus sin Àird Bheàrnasdal. So, tha tòrr sgeulachdan ceangailte ris a' chearcall seo, sin Abhainn Shaltainn, Ràmasdal, Chìseanad. Agus tha mi cuideachd airson coimhead shìos an seo, Dùn Sgàthaich. Uair 's a-rithist, chì sinn na h-aon eileamaidean seo a chunnaic sinn air Tìr-mòr, de rudan ro eachdraidheil, no rudan nàdarrach ach annasach nan cruth. Uair 's a-rithist tha iad uabhasach mòr, toirt a chreids gun robh an fheadhainn fhèin uabhasach mòr. Chì sinn rudan mar leacan dìlein, sin a' Ghàidhlig a fhuair mi airson erratics, ulpagan a chaidh a leigeil le sruth-deigh. Tòisichidh mi le Dùn Sgàthaich, faisg orm fhìn ann an ceann a deas an Eilein Sgitheanaich. Na tùsan a th' againn airson na sgeulachd gun tàinig Cù Chulainn a dh'ionnsachadh, rud mu dheireadh a thaobh sabaid bho Sgàthach. Chan eil iomradh air an Eilean Sgitheanach, Táin Bó Cúailnge, Tormod Eibhir, tha e dìreach ag ràdh gun deach e a dh'Alba agus gun do thachair e ri Sgàthach. Ach, well, chan eil fhios agam a bheil an ceangal eadar Sgàthach nas sine na Mac a' Phearsain. Tha dà dhealbh agam den aon àite seo. Tha ceanglaichean ann le Cù Chulainn a bhith a' tighinn an seo a' coinneachadh ri Sgàthach agus cha robh Sgàthach ag iarraidh a bhith a' sealltainn dha ciamar a chleachdadh e a' gabhail bolg, ach mar sin dh'iarr e air nighean Sgàthach Uathach a bhith ag innse dha ciamar a lorgadh e Sgàthach nuair a bha i ga nighe fhèin agus chuir e a' chlaidheamh eadar na cìochan agus thug e oirre a bhith a' sealltainn dha. Is dh'ionnsaich e sin, 's an uair sin bha e a' dèanamh còmhradh le Aoife, 's dh'fhàg e Aoife trom agus b' e sin Conlach a mharbh Cù Chulainn a-rithist, leis a' ghabhail bholg a dh'ionnsaich e ciamar a chleachdadh e bho Aoife, gabh mo leisgeul, bho Sgàthach. Tha Mac a' Phearsain a' dèanamh sgeul gu math diofraichte dhe seo, agus tha e a' measgachadh an sgeulachd mun fhèinn agus Cù Chulainn. Tha e ag ràdh gun robh Cù Chulainn na cheannard air the Isle of the Mist, agus gun robh e pòsta aig Bragulla is chan eil iomradh air Eibhear, agus gum b' esan a thug Dùn Sgàthaich. Chan e gun tàinig e a Dhùn Sgàthaich gus rudeigin ionnsachadh. Agus gun deach a tharraing air falbh, gun deach a tharraing air falbh a dh'Èirinn gus coimhead às dèidh Cormac a bha na rìgh ach nach robh ann ach leanabh. 'S cha b' urrainn dhan fhèinn, seo far a bheil an fhèinn a' tighinn a-steach gu sgeulachd a bhuineas a dh'Ultaibh. Agus chaidh a mharbhadh an sin, bhris sin cridhe Bragulla agus thuit Dùn Sgàthaich sìos ann an aon latha. Ged 's e caisteal a bh' aig na Dòmhnallaich a bh' ann anns na meadhan-aoisean, roimhe sin, 's e dùn bho Linn an Iarainn a th' ann. So, seo blasad de Mac a' Phearsain. Agus tha e a' dèanamh iomradh, "Pleasant is thy voice, O carol," said the blue-eyed chief of Erin. "Pleasant are the words of other times. They're like the calm shower of spring when the sun looks on the fields, on the light cloud flies over the hill. Oh, strike the harp in praise of my love, the lonely sunbeam of Dunscaith. Strike the harp in the praise of," the literal diofraichte seo, "Bragala, she that I left in the Isle of Mist." Tha Mac a' Phearsain a' dèanamh an rud aige fhèin leis na sgeulachdan, tha e a' goid Cù Chulainn, 's ga stèidheachadh an seo seach esan a bhith a' tadhal air an Eilean Sgitheanach. Ach chan eil fhios agam an robh an ceangal ann eadar Dùn Sgàthaich a bhith san Eilean Sgitheanach seach ann an Alba, mus do rinn Seumas Mac a' Phearsain e. 'S bidh e inntinneach ma tha fios aig duine eile. Tha mi a-nis a' dol gu ceann a tuath an eilein, an làrach eile a sheall mi dhuibh mun cuairt air Ceann Sàil-Oighre. Sin Ceann Sàil-Oighre, seo Sàil Oighre. Seo Sgirinis, air a bheil trì cnuic don ainm Dùn. Tha seo Abhainn Shaltainn, dol suas an sin, Beinn an Rìgh, Gleann Ròmastail, a tha a' ciallachadh ann an Lochlannais Gleann nam Fuamhairean. Is tha mi son coimhead air grunn rudan an seo, a chionn 's gu bheil cruth na tìre annasach an seo, a chionn 's gu bheil rudan ro eachdraidheil ann, mar Càrn Liath an seo, Agus a chionn 's gu bheil am fàsach ann, a chionn 's gu bheil Trondanis an seo, agus sin cho math son sealg, 's e àite far a bheil sgeulachdan pailt, agus tha mi cinnteach cuideachd gu bheil na sgeulachdan ag ionmhainn cach a chèile, gum bi aon sgeulachd a' brosnachadh sgeulachd eile. So, seallaidh mi dà rud dhuibh an seo. Ò, duilich, cha b' e sin a bha mi ag iarraidh a dhèanamh. Sòrnaichean na Fèinne seo. Agus tha iad an seo dìreach taobh a-muigh Ceann Saileire. Tha Otto Suaire ag ràdh gun robh daoine a' creidsinn gum b' àbhaist na trì a bhith ann, is mar sin bha iad mar rud trì-chasach. Tha iad mòr gu leòr gus am b' urrainn dhan fhèinn a bhith a' crochadh coire eatarra a bhiodh mòr gu leòr airson fiadh slàn a bhruich. Seo an Càrn Liath. 'S e gu soilleir chambered cairn a th' ann, ach 's e sgeulachd a th' ann gun robh an fhèinn leis an acras, bha iad a' tighinn beò air maorach, agus nuair a chuala e gu h-obann bho Choillte gun robh fèidh air an lorg anns a' Chuilithionn, thilg iad nan òird aca sìos anns an tòrr seo. Nan òird, na h-òird a bha iad a' cleachdadh airson na feusgan fhuasgladh. Sgeireanis, well, tha trì cnoc an seo agus tha iad annasach nan cruth. Tha sinn gam faicinn shuas an seo. Seo Ceann Saileire, seo an loch, seo na sòrnaichean a bha sinn dìreach a' faicinn. Coimhead a-null an seo. Agus tha aon dùn an seo nàdarrach, agus 's e sin, gabh mo leisgeul, gabh mo leisgeul, 's e aon dùn a chaidh a dhèanamh le mac an duine, agus 's e sin an Dùn Cruinn. Ach an Dùn Fada agus an Dùn Goirid, tha iad nàdarrach, ach chan eil mòran diofar eadar ballachan-dìona a thogadh mac an duine agus sreathan de làbha a bha a' tighinn an-àirde às an talamh. Seo photo bho àrd, sin an Dùn Cruinn, am fear a chaidh a thogail. Sin an Dùn Fada, seo an loch, agus seo an Dùn Goirid. Tha sin fhèin inntinneach gun robh rudan mar Casan na Fèinne ann an Gleann Ruaidh. Gun robh rudan nàdarrach gam faicinn mar rudan a chaidh a dhèanamh leis an fhèinn. So, seo am fear a chaidh a dhèanamh le mac an duine, an Dùn Cruinn, coimhead a-mach air Loch Snìrsid. Seo balla-dìona, seo dealbh eile dheth, is chì sibh an dìg an seo. Seo na dhà a tha nàdarrach. 'S cha mhòr nach eil an aon morphology ann. Seo, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh beagan video. Seo a' chiad agus am film mu dheireadh a rinn mi nam bheatha. Ach chì sibh, well, tha sibh a' faicinn fuidheall den bhalla dùbailte seo, agus chì sinn an dà dhùn eile, agus cho math 's a tha an àite mar àite-dìon le uisge air gach taobh, Loch Snìrsid agus Loch Èireann. Sin an Dùn Goirid, sin an Dùn Fada. Uill, tha na ceanglaichean ris an fhèinn a' dol am meud. Tha an dealbh air an taobh chlì seo air a thogail bhon dùn agus, ò, duilich. Agus seo Abhainn Shaltainn a' dol suas. Sin an Càrn Liath far an deach na h-uiread a thilgeil. A' coimhead gun taobh an ear-dheas, chì sinn Suidhe-Fhinn no Fingal's Seat a' faighinn dìreach ri taobh Port Rìgh an seo. Às am b' urrainn do Fhionn a bhith a' stiùireadh na seilg, chitheadh e na fèidh far an robh iad air a' Chuilithionn, no Caoilte anns an sgeulachd sin mu dheidhinn nuair a bha iad leis an acras agus ag ithe maorach. Seo Tròndainnis agus 's e dùthaich gu math fàsail a th' ann far am biodh fèidh rin sealg. Bidh aon sgeulachd a' putadh, toirt breugan às sgeulachd. Seo Sòrnaichean na Fèinne. Agus dìreach air an tràigh fodhpa tha Creagan a' Bhalgaim. 'S e creag annasach a tha seo. Is tha an sgeulachd, tha ann an Waifs and Strays, agus tha aig Otto Suaire cuideachd, nuair a chuala an Fhèinn gun robh fèidh ri fhaighinn, thilg iad a-mach na bha iad ag ithe, maorach le bainne bhon a' bhò aca, Glas Ghoilm, agus sin far an do dhòirt iad an sabhs a bha iad a' dèanamh. 'S e measgachadh de bhainne agus maorach a tha seo. 'S an uair sin, tilg iad na clachan air falbh às a' Chàrn Liath a tha shìos an seo agus chaidh iad a shealg. 'S e rud nàrach a bh' ann a bhith ag ithe maorach agus 's e rud uasal a bh' ann a bhith ag ithe fiadh. Anns an aon sgìre, tha Kinshibog, tha sibh a' faicinn Kinsborough sin, agus tha dìreach far an rathaid, tha creag annasach an seo, tha nas goirme na a' chòrr den dùthaich, agus tha daoine ag ràdh Creag nam Beann ris. Agus 's e sgeulachd a bh' ann gur e seo fear de na h-àiteachan far am biodh Glas Ghoilm, a' bhò aig an Fhèinn, ag ionaltradh. Chan eil dinnseanchas againn sgrìobhte, chan eil leabhraichean dinnseanchas againn air Gàidhealtachd na h-Alba, ach tha gu leòr de rannan beaga ann, de sgeulachdan a tha a' dèanamh ceangal ri àiteachan sònraichte, agus seo eisimpleir de na h-àiteachan far am bu toil le Glas Ghoilm. Uaireannan 's e Glas Ghoilm mar Grey Cheek, uaireannan 's e Glas Gallan mar Grey Fork, an dà dhath a bh' oirre mar a bheir iomadh duine a bhuineas dhan t-saoghal eile. Gleann Dail an Diùranais, Gleann Uaigh an Tròndainnis, Gleann Sgitheanach Sgàileadail agus Gleann Àlainn Ròmasdail. Bu chòir srac a bhith air Ròmasdail. Agus tha Ròmasdail dìreach a' dol suas às a seo. Àite eile far an robh sgeulachdan ceangailte, Mainneirean nam Fiadh, a tha ri taobh Abhainn Shaltainn. Gu soilleir 's e seann siostam àiteachais a th' ann, seann bhallachan, seann bhalla-crìche. Nuair a bha daoine a' faicinn rudan ro eachdraidheil, bha iad gan tarraing a-steach do sgeulachdan na Fèinne. Tha Beinn an Rìgh os cionn seo, àite far am biodh iad ri sealg agus bha iad a' dearbhadh a-mach gun robh an fheadhainn a bha a' tighinn beò, cha robh iad ri aiteachas, cha robh sin uasal, bha iad ri sealg, gur ann an seo a bha iad a' sòrtadh na h-eildean agus na meann. Cruthan annasach ann an dreach na dùthcha, ann an cruth na tìre a tha air an ceangal ri sgeulachdan na Fèinne. Bidh daoine ag ràdh, tha an gràmar seo eagalach neònach, leac nam fionn, ris an structar seo. 'S e rud nàdarrach a th' ann. Ach chaidh a shamhlachadh mar àite tìodhlacaidh fhionn. A-rithist, tha e a' sealltainn cho mòr 's a tha. Tha tòrr clachan, erratics, air feadh na dùthcha, agus sgeulachdan ceangailte ri gu leòr dhiubh. Tha mi ag ainmeachadh feadhainn an seo, Clach Cràcain faisg air Cùil Achainn, agus tha sgeulachd ann gun deach a thilgeil leis a' chràcan, fear den fhèinn, nuair a chunnaic e cailleach a bha a' dol a ghoid bainne bho bhò charaid aige, agus a rèir coltais tha i fhathast fon a' chreag seo. Air an taobh cheart an seo, tha dealbh le Eòin MacColla de Chlach Oscair anns an tràigh. Tha ann an Àird a' Bhàsair, faisg air Àird a' Bhàsair, tha Port nam Fàganach, no Port nam Pàganach, creagan anns a' mhuir, agus tha diofar sgeulachdan, trì sgeulachdan ceangailte ris na clachan seo, gur e pàganaich a bh' annta, a chaidh nan clachan a chionn 's nach robh iad a' creidsinn ann an Crìosdaidheachd, air neo gur e fireannaich a bh' annta, a thuit ann an gaol le maighdeanan ròin, agus nuair a chaidh na maighdeanan air ais nan ròin, bha na fireannaich gam fàgail mar clachan anns a' bhàgh. Ri taobh Dùn Sgàthaich, tha clach eile ann, Clach Luath, agus daoine a' creidsinn, no ag innse, gun do chroch Cù Chulainn, gun do cheangail Cù Chulainn an cù aige ris a' chlach seo. Uill, seo dà àite san Eilean Sgitheanach le sgeulachdan ceangailte riutha. Seo Beinn Tiarna Bheag, faisg air Port Rìgh, mu dheas air Port Rìgh. Agus a chionn 's gu bheil cruth sròn muice air, thèid sgeulachdan, an sgeulachd mu dheidhinn Diarmad, bàs Dhiarmaid, a stèidheachadh an seo cuideachd. Air an taobh-sa, tha Beinn Gulbain ann an Gleann Sìth, agus tha Dòmhnall Meek a' smaoineachadh gur ann an seo 's dòcha a thòisich an sgeul, agus gun do ghluais e bho Alba gu Beinn Bulbain ann an Sligeach. Tha an sgeulachd a' gluasad mun cuairt, thèid innse cuideachd mu dheidhinn beinn anns an Òrd faisg ormsa. Seo Cùl Retha, agus tha sgeul ga innse ann an Waifs and Strays mu dheidhinn ciamar a fhuair Cùl Retha ainm agus cuideachd ciamar a chaill Conan fhalt. Bha an fhèinn air falbh, is bha iad a' feuchainn ri sealg, bha iad a' fàs eagalach tana, ach bha na mnathan aca reamhar agus bòidheach. So dh'fhàg iad Conan anns an Eilean Sgitheanach gus sùil a chumail orra, gus goireadaireachd a dhèanamh, feuch dè bha iad ag ithe. 'S chunnaic e gun robh iad ag ithe bàrr nan calltan, 's bha iad a' dèanamh glè mhath an sin. Bha fios aca gun robh esan a' goireadaireachd orra, agus bha iad cho feargach 's gun tug iad biadh dha, agus às dèidh dha tuiteam na chadal, cheangail iad fhalt ri diofar bhioran, agus an uair sin rinn iad fuaim, leum e an àird agus chaill e fhalt uile gu lèir. Bha e uabhasach feargach, mar a tha fios agaibh, 's e falt prìomh chomharra na bòidhchead aig na Gàidheil, so 's e cùis-nàire a bh' ann a bhith maol, tha mi an dùil. Agus bha e cho feargach 's gun do chuir e às an taigh iad, agus chuir e an taigh na theine. Chunnaic an fheadhainn a bha sealg ann an Gleann Eileag an ceò a' dol, ag èirigh, agus leum iad a-nall dìreach an àm gus na boireannaich a shàbhaladh, ach thuit rèithin a-steach dhan a' bhùrn agus chaidh a bhàthadh. Chì sinn cho mòr 's a tha iad nam b' urrainn dhaibh a bhith leum tarsainn air. Tha diofar suidheachaidhean ann far a bheil topology a' toirt sgeulachd beò. Dìreach aon eisimpleir mu dheidhinn Loch Fruthaidh faisg ann an Siorrachd Pheairt, far a bheil an sgeul mu dheidhinn Fraoch air a stèidheachadh. Tha an sgeulachd seo mu dheidhinn Fraoch, tha e ann an leabhar Jane Linsmore. So feumaidh gun tàinig e à Èirinn a dh'Alba ron t-6mh linn. Tha an laoidh a' tòiseachadh, "Osna carad i Cluain Fraoich." Agus 's e sgeulachd a th' ann gun do thuit Fraoch ann an gaol le nighean Mebh, Finnefer, agus gun robh farmad aicese ri an nighean, agus bha i airson cur às do Fhraoch, agus mar sin leig i oirre gun robh i bochd, agus thug i air snàmh a-null gu eilean far an robh caoraich ann, agus gum biodh na caoraich ga sàbhaladh, ach bha a chraobh air a dhìon le uilebheist. Rinn e a' chùis, cha deach a mharbhadh a' chiad turas, chuir i ann a-rithist e, chaidh a mharbhadh. Mar sin, 's e sgeulachd bhrònach a th' ann, agus chì sinn an sgeulachd sin air a stèidheachadh ann an diofar àiteachan, ann an Siorrachd Pheairt, ann an Loch Obha, really chan eil a dhìth ach eilean ann an locha. Far an Uaird ann an Slèite tha sgeir Gormail ann, agus 's e sgeul mu dheidhinn Gormal gun robh fuamhaire, mocaidh, a' fuireach air an Òrd, fuamhaire buidhe, agus nuair a chunnaic e leannan Gormail tighinn thuice, a' snàmh thuice, thilg e clach às a' bhùrn agus mar sin chaidh a bhàthadh. Tha dìreach dà sglèat eile agam. Bha mi airson bruidhinn mun taobh os-nàdarrach. Bu chòir tìr nan Òg a bhith anns an taobh an iar, tha sin a' dol leis an t-samhlachas ceangailte leis a' ghrèin a bhith a' dol fodha, ach gu neònach, anns an Eilean Sgitheanach, tha e ceangailte ri Flat a' Chuain agus cuideachd Eilean Cholm, chan eil iad anns an taobh ceart, tha Colm air costa an ear an Eilein Sgitheanaich agus tha Flat a' Chuain dhan taobh tuath. Ach tha e inntinneach a bhith a' faicinn mar a tha na sgeulachdan air an tilgeil air a' phàirt, air an tilgeil air an dùthaich far a bheil an sgeulaiche. Seo dealbh de aon de na h-uamhan a tha ceangailte ri pìobairean. Bha creideamh ann gun robh na h-uamhan seo ceangailte, an uamh ann an Harlosh, an uamh seo ann am Bòrd na Sgetaigh, MacCoitir's Cave, os cionn Phortree, agus gun robh iad ceangailte ri Ifrinn. Tha sgeulachd ann gun deach cù a' phìobaire a-staigh ann an Tàrlais agus gun tàinig e a-mach, tha mi a' creidsinn, ann an Uamh MacCoite. Gun teagamh le bhith gan ceangal le Ifrinn, tha sinn a' faicinn rudeigin mun dòigh a rinn an eaglais, mar a chuir an eaglais na sgeulachdan seo an suarachas, mar a bha rud sam bith a bha a' dèanamh rud coisrigte às an talamh a' tarraing droch chliù na h-eaglaise. Uill, bu toil leam co-dhùnadh no dhà a dhèanamh agus sgrìobh mi iad seo dìreach bho chionn beagan mhionaidean. An duilgheadas as motha a th' agam, saoilidh mi, gur e bhith ag obrachadh a-mach dè na traidiseanan a tha nas sine na Mac a' Phearsain. Tha mi an dùil gun robh Mac a' Phearsain a' stèidheachadh na sgeulachdan aige air bun-stèidh de bheul-aithris, a chionn 's gun robh e cho pailt mun cuairt air, aig toiseach na h-òraid seo, sheall mi dhuibh mar a tha iomradh air sgeulachdan na Fèinne agus cruinneachaidhean de sgeulachdan na Fèinne, laoidhean na Fèinne, a chaidh a chruinneachadh san Eilean Sgitheanach. Uair 's a-rithist bha mi ag ràdh cho mòr 's a bha an fheadhainn. Bha feadhainn ann anns an treasa linn, thathar ag ràdh, mus tàinig Crìosdaidheachd, agus mar sin tha e a' riochdachadh an t-saoghal mus do thuit Adhamh, mus deach an saoghal a mhilleadh le peacadh Adhaimh. Mus deach, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' sealltainn dealbh dùthchasach de sàr-bheachd a' ghaisgich, nuair a bha daoine a' tighinn beò air sealg, seach a bhith air an ceangal ri crann agus treabhadh. Tha mi goid an smuain seo bho Noel Harari Yuval agus Sapiens, nuair a tha e ag ràdh gun deach sinn nar tràillean aig cruinneachd, a chionn 's gun robh e cho feumach air treabhadh agus glanadh agus buain. Tha tòrr obair ann an àiteachas. Tha ceart gu leòr ma tha tràillean agaibh, ach cha b' e tràillean a bh' anns an fheadhainn a bha a' tighinn beò gu nàdarrach. Leis mar a tha na làraichean aca air feadh na Gàidhealtachd, tha iad a' sealltainn àm nuair a bhuineadh a' Ghàidhealtachd fhathast ris na Gàidheil, nuair a bha na Gàidheil fhathast nan uachdarain air Alba. 'S e aspirational figures a bh' annta, agus bha daoine ag ràdh cha deachaidh neach riamh dubhach o dhiùin. Ged a b' urrainn dha a bhith farmadach mar a bha ann an sgeulachd Dhiarmaid, ann am bàs Dhiarmaid, gu bunasach, le bhith cuimhneachadh air sgeulachd na Fèinne, tha sinne air ar togail, air ar meudachadh cuideachd, a chionn 's gu bheil sinn a' tighinn beò air an aon làraich. Sguiridh mi an sin.